Lakhain ko rapong nili MSC constituency ke parlo nili development block asai hempen kahilo kilometer cap anbak sarihuti ahawar lapen inglong ke damatowar malom barla polote aning kanwang ason thak thaksi muni ratum kai kiamat ke dam ke bangka chehla ratowar pi inghan langbong nang chemandet Choki hola nilip development block asa hempen kachikoi not lake warprok sarihuti an kacheleng thor atowar henlo lapen ahin kaprek panta kachehla je atowar amatsi avilo Setame sai jok jepen aningkan ta inghan langbung pensikai kiamat kedam ke bang akisung chetong nang bomro lapuson thak thaksi muni ratum kai kiamat kedam ke bang ason thak thaksi apora ni setame lapuson si pabar bom padam bomro lapen sorkar ratum setame lapuson thak thaksi nang chelar bom bang bomro Sitame piniarni anta chokiola inglong hawaralong kedo kabuchiara ratum ki chojor cholang pentanglok kisukyun ia hut positame ki sumpen chetong nang bom lang Nasajat lipunon non kecari bom BJP asokar atum pensi lapusana kisung along nang kirat dunja jakongki alang itum tim kalbiang long ke Japon atumari deng situlo ko ansi RD kipi ponji malapen ko ansi nang kanghon ponji make Nasi Karbiang no Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rongha Boka Janemele Dr. Numol Momin lapen nilipen ningka chethenai KAAC long anghoi ke longdun MSC Pobitro rongpi nang nitumpen mesen atawar nang selampi vek thaposi hawarara ratum chuningri lapen diphu malom ke pamat bor ason thak thaksi nilitum inglong ahawar ke doara ratuma phansetame kanghon nang paching bar pon thaposi hada ke do cherok tok hawarara ratumpen ningje Koilamati pen Samsung Karbiang Long Live